italiani in rukai i tsumotori oiu ni salts spaghetti gianaku te spaghetti aglio wa pesto joni shimasu zembu tsumetai jootai gana iwashi ninniku togarashi italian paseri e mochiron olio extravergine d'oliva uno scoschi io dei giro chivo qishite karuku o gushite pasta irete tsumotori ayo comete mantecatura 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 abastashu ahi ii nei buon appetito iwashi no pasta mamma no aji desio ne mochiron ayo comete dsumotorana